Mông anai alum bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Ruă ruih kơ ră anai ta ƀuh tơlơi lu kơ tơlơi kơƀah laih dơ̆ng hăng tơlơi bơngăt bơngañ grăp hrơi mông. Kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ tŭ ƀlơ̆ng bơngăt laih dơ̆ng hăng ka ƀu thâo kră ôh kơ tơlơi hơdip mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu jing. Đa lu mơi thâo mơi dŏ anih ta ƀôn kơbê mơ̆ng găn tơlơi kơnap ayŏng adơi ah, ană tring. Mơ̆ng găn tơlơi kơnap tăm bưp tơlơi dleh, tơlơi bưp tơlơi rŭng tăm tañ tăm yơh tah tai. Tañ tăm yơh, lu đuaĭ hĭ. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang mơi mơđung anai kiăng mrô sa. Mơi kiăng ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta brơi ta thâo krăn kơ tơlơi hơdip ta pô ră anai kơt ta jing. Tơlơi mơi pơtă anai ƀu djơ̆ sa mông anai sa hrơi anai ôh. Tŭm thŭn anai laih. Yua hơget đưm đă ră hlâo adih ta čơlah čơlông. Yua hơget đưm đă ră hlâo adih tơm Ơi Adai tăt ta ba adih ba čar anai. Yua dah Ơi Adai ñu kiăng ta hmâo tơlơi thâo. Ơi Adai ñu kiăng hmâo tơlơi mĭn. Ơi Adai ñu kiăng ta hmâo tơlơi khăp. Anŭn yơh ñu ba hyu. Ơi Adai ñu kiăng ta triăng met wa ah. Kiăng ta ƀuh tơlơi hơdip čar arăng hiư̆m pă. Tơlơi anai yơh kơ mơi kiăng yơh lĕ biă hăng tơlơi abih bang tôm klôm phung djuai mơnuih ană ƀôn sang Đêga ta. Kơ tơlơi thâo, tơlơi hrăm, tơlơi tui duah, tơlơi bruă mă, tơlơi thâo gôp pơlir. Ta pơmĭn lăng ƀuh kâo anai yua kâo ngă mă lah kâo truh čar Mi, yua kâo đuaĭ mă kâo lah. Đa đa lĕ kâo anai kâo hmư̆ pô adih lĕ kâo truh čar Mi, ƀu djơ̆ ôh. Abih bang bruă hơdră Ơi Adai sel đôč tơm ta ayŏng ƀôn sang ah. Anŭn mơnuih ană ƀôn sang ta lu mơnuih rơgơi tơlơi rơgơi, tơlơi kơthâo, tơlơi kơtang, tơlơi mơdrŏng. Samơ̆ yua hơget ƀu truh čar Mi. Yua hơget lĕ, abih bang bruă yua mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hmâo dua čuăn ruah laih. Samơ̆ ta tơdah ta ƀu thâo Ơi Adai čuăn ruah anŭn kơnơ̆ng ta nao, nao ta anŭn čang luč ta pô yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan pia pơhiăp Yuan ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan lĕ anai, ngàn năm có một đôč ñu lĕ, kơ tơlơi mơyun kơ ta. Ƀu hmâo nanao ôh. Samơ̆ ta ƀu thâo yua ôh tơlơi, sa blư̆ tơlơi Ơi Adai brơi tơlơi mơyun ta, ta tlŏm hĭ abih bang. Tơlơi anŭn yơh, ngă luč ta pô, tơlơi hơdip ta ƀu dŏ tŭ yua. Anŭn lu mơnuih ƀơi lŏn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi hơdip ta lĕ ĕp tơlơi kiăng mơdrŏng sah. Abih bang ta hơdip kiăng mơdrŏng sah sel đôč. Ƀu hmâo pô hlơi ôh hơdip lĕ ƀu kiăng mơdrŏng sah, kiăng mơdrŏng sah. Samơ̆ kiăng mơdrŏng sah. Mơdrŏng laih. Kâo mơ̆ mơtô biă, Ơi Adai brơi ih mơdrŏng laih. Hơget ih čang dơ̆ng. Kiăng kơ sang ih hmâo sang. Kiăng lŏn ala ih hmâo lŏn ala. Kiăng djăp mơnơ̆ng mơnuă ƀơi lŏn ala ih kiăng hmâo yơh. Samơ̆ či ƀơi ih tui duah. Ră anai ta tui duah hăng tơlơi bơni, tơlơi mơyun mơ̆ng Ơi Adai brơi. Či ƀơi Ơi Adai brơi tơlơi mơyun. Či ƀơi ta tui ĕp. Anŭn wơ̆t kâo hăng ta ih ayŏng adơi ƀôn sang ah. Wơ̆t kơ mơi dŏ tơnăng tơnah lan, tơlơi tơnap tap, tơlơi rin ƀun, tơlơi dleh dlan. Pap ñe ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi anai lĕ kiăng ană ƀôn sang Đêga ta lĕ brơi ta pơñen hăng tơlơi ta ƀuh klă. Tơlơi hơdip abih bang bruă. Ră anai tui ĕp tơlơi bơni. Bơni yơh mơ̆ ta tui ĕp tơlơi bơni Ơi Adai mơ̆ng lŏn ala. Tơlơi bơni ta tui ĕp mơ̆ng Ơi Adai brơi kơ ta. Yua dah mơnuih tơlơi bơni ƀơi lŏn ala anai kơnơ̆ng ñu ƀiă mơnit mông đôč. Samơ̆ tơlơi bơni Ơi Adai brơi tơlơi mơyun hăng hlŏng lar. Ñu ƀu thâo abih ôh. Mơsĕ tui anŭn, wơ̆t kâo hăng ih ră anai met wa. Kơ tơlơi Ơi Adai brơi. Tui kâo ră anai pơthai. Đa đa ayŏng adơi đa truh čar Prăng, đa truh čar Mi, đa truh Phần Lan, đa truh New Zealand, đa truh čar Úc. Đa lu čar Canada, lu čar mơkŏn. Djơ̆ mơ̆ ta nao, nao mơ̆ ta. Hmâo ôh, abih bang ah. Hơdră Ơi Adai sel đôč brơi. Ñu brơi anŭn lĕ, ñu kiăng ta thâo bruă, ñu brơi anŭn kiăng lĕ kiăng ta thâo hrăm, ñu brơi anŭn lĕ kiăng ta pơkơjăp. Lŏn čar ta pô, drơi jăn ta pô, kơnung djuai ta pô, ană ƀiă ană čô ta pô ñu kiăng. Laih dơ̆ng kiăng hăng tơlơi mơthưr, mơnuih riêng gah thâo ƀuh kơ bruă ta ngă. Ơi Adai ñu hmâo lĕ laih rup wơ̆t kâo wơ̆t ih ayŏng ƀôn sang, ñu lĕ kâo či mă ƀing mlŭk mgu, pơmlâo ƀing rơgơi. Yua kơ lĕ ƀing rơgơi lĕ ñu ƀu čang ngă bruă ôh rơgơi lŏn ala met wa. Rơgơi Ơi Adai brơi. ñu trŏng mă bruă. Ih ƀuh anai, rơgơi lŏn ala. Tơlơi đaŏ ñu mơ̆ čang. Bruă lŏn ala ñu mơ̆ čang. Laih bruă ling kahan ñu mơ̆ čang. Abih bang ñu hưp ham nao, samơ̆ ngă lĕ ñu ƀu ngă ôh, kơnơ̆ng thâo kiăng đôč yơh. Ƀu hmâo phara lĕ tơlơi hơdip ră anai ană ƀôn sang Đêga tơ anai. Thâo kiăng đôč ƀu thâo ngă ôh. Kiăng tơlơi rơngai, samơ̆ ƀu ngă ôh. Ƀuh ƀing kơnap, samơ̆ ƀu kiăng djru ôh. Ih ƀuh mơ̆. Yua hơget lĕ? Yua ñu ƀu pơmĭn ôh kơ hlơi ñu pô ñu jing. Hơget ñu tui pơtlan, hơget ñu čang. Ñu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anŭn. Yua anŭn yơh, tơlơi hơdip ta lĕ, tai hrơi, ta lĕ luh. Đa lĕ ƀuh kâo anai, yang sat plư lĕ kâo lĕ. Yang sat plư kâo anai, anŭn kâo lĕ tơlơi soh ƀu djơ̆. Yang sat hmâo plư ôh. Tơdah ih ƀu hưp ham yang sat ƀu plư ôh. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Anŭn mơi rơwe nao rơwe rơwe mơ̆ng ơi yă ta đưm đă rơhlâo dih, H'Eo ih thâo mơ̆, tơlơi phiăn, rơnŭk đưm hơdip ơi dih, rơ̆ pơjing ƀơi dŏ, Adam dih H'Eo ƀơi vườn Êđen. Hiư̆m pă lĕ? Tơlơi hiăp anŭn lĕ, boh troh anŭn, ƀuh ƀơi yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, hmâo čơdrĕ lan tăm lĕ mă ƀơ̆ng boh anŭn ta kiăng hmâo tơlơi rơgơi. Rơgơi mơsĕ Ơi Adai. Ih ƀuh. Hiư̆m pă? Nao mă ƀơ̆ng tăm ih nao pơmĭn nao mă ƀơ̆ng yơh. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă mă mơ̆ng tơlơi ta hưp. Tơlơi ta čang. Ih či lĕ tơlơi soh yơh. Tơdah H'Eo anai ñu ƀu čang ôh, ơi yă ta đưm đă rơhlâo ñu ƀu kiăng ôh tơlơi anŭn lĕ, hiư̆m pă, ñu ƀu lĕ ôh. Anŭn yơh. Ta ră anai ôh hmâo phara ôh. Ta ră anai lu tơlơi pơhiăp. Tơlơi plư lĕ bruă arăng hiăp kơ, samơ̆ tơlơi ngă anŭn ta kơ. Ih ƀuh, yang sat pô plư, H'Eo pô ƀơ̆ng, ta ră anai mơ̆. Mơnuih, ƀing mơnuih ƀu thâo krăn kơ đĭ Ơi Adai, ƀu thâo krăn kơ bruă đĭ čar, ñu hiăp ih plư, samơ̆ ih kiăng ih hmư̆ ñu. Ih soh mơ̆. Yua ta ră tơlơi hơdip ta phara phara. Ƀu hmâo pô hlơi ôh. Ayŏng adơi ha kian ha pruai ta mơ̆n, ăt djai phara mông mơ̆. Ăt tơlơi pơmĭn ñu phara ƀu hmâo hrăm bit lơi. Ta anăm mĭn ôh lĕ ayŏng adơi ha amĭ ha ama tơlơi pơmĭn ñu bit hmâo ôh. Samơ̆ ta abih bang ta lăng pô bruă ngă tơlơi pơlir, anŭn ta nao gŏp hăng tơlơi mơdah khăp kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô. Anŭn hơnai ih ƀuh hă, tơlơi kơ mơi mơdah ră anai. Yuan ñu thâo ñu soh. Ñu ƀu kiăng pơkhĭn dah ôh yua hơget lĕ. Ñu lĕ amăng lŏn čar ñu ka ƀu hmâo ổn định vấn đề kơ nhân quyền anai. Tự do thông tin, tự do báo chí ƀu. Ñu arăng iâu ñu pơ Mi anai ñu nao. Sơkai Đỗ Đức Việt anai, phái đoàn Đỗ Đức Việt ñu nao. Trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam. Nao pơ anih čar Prăng dih. Ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ abih bang bruă mơi ƀu kiăng ôh arăng pơdah kơ tơlơi soh. Yua dah lŏn čar mơi ƀu djơ̆ lŏn čar tui lŏn čar mơkŏn ôh ñu lĕ, ih ƀuh. Anăm mă áp đặt ñu iâu kơ tơlơi dân chủ Hoa Kỳ, áp đặt dân chủ Việt Nam ñu ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ. Ih ƀuh. Samơ̆ tơlơi trả lời, tơlơi lĕ kơ lĕ kơ mơi kơnơ̆ng mơi hmâo thời gian. Yua hơget ñu kiăng lĕ anŭn, ñu thâo ñu ƀu dưi lĕ ôh mông anai, mông anai tăm yơh Việt Nam soh tơlơi phiăn vi phạm bộ luật nhân quyền, bộ luật tôn giáo. Ƀuh yơh, bộ luật thông tin. Lŏm ta kơ anai soh ñu ƀu thâo lĕ kơ arăng ôh. Tơm pluh pơ čar, kiăng tơña ñu đăp trả lời kơ arăng, arăng lĕ kơ ñu, samơ̆ ñu ƀu thâo lĕ kơ arăng ôh. Pơ ta hơnai abih bang ană ƀôn sang Đêga ta hơnai hơget ta čang. Ta ƀu pơdah, ta ƀu ngă ôh. Tui kơ hmâo ruai ruai lu wơ̆t. Hmâo mơnuih lu mơnuih čang. Samơ̆ ƀu ngă ôh. Lu mơnuih mơdrŏng. Hmâo dram gơnam, samơ̆ ƀu kiăng djru ôh ƀing kơnăp tap. Tăp năng lĕ hơget mơ̆ ngă, ñu bruă ñu ai ñu, bruă mơi ai mơi, ƀu djơ̆ ôh yang ƀôn sang. Hrơi anai djơ̆ ta, hrơi kơdih djơ̆ arăng. Hrơi anai djơ̆ arăng, kơdih djơ̆ ta. Yua anŭn mơnuih ta ƀu hmâo ôh tŭ hơnơ̆ng tŭm tlŭm mĕt wa. Mơsĕ anŭn kơ tơlơi yơh lĕ anai lĕ abih bang tŭm klŭm mĕt wa ih ƀôn sang wơ̆t dŏ anih ta jĕ. Ta anăm pơmĭn ôh kơ bruă sang jai. Yua dah tơlơi hơdip kơ ta hmâo hơdip nanao ta ƀu hmâo djai ôh. Či ƀai ta ƀu hmâo djai, ta thâo krăn ƀing hmâo Ơi Adai thâo djai ôh. Yua anŭn lu mơnuih lĕ kơ mơi ƀuh ƀing ñu ƀu huĭ hă. dŏ tơngah lian, ƀôdah huĭ arăng ngă sat, ƀôdah huĭ truh ta čar dih, truh čar anai. Tơlơi truh čar dih, truh čar anai lĕ mơi ngă lĕ ngă, pơ tơlơi nao. Hơdră, kơpul Ơi Adai mă bruă pran jua ayŏng adơi ta, laih dơ̆ng wơ̆t čar Mi mơsĕ mơ̆n. Tơbiă sa đôč, samơ̆ tañ hơkah ană mơnuih ta ƀu dưi thâo. Yuan hiăp Yuan ñu lĕ hiư̆m pă. Không ai đoán được ngày mai. Ta ƀu hmâo pô hlơi thâo lui hrơi mơgi ayŏng adơi ƀôn sang ah. Yua anŭn ta hơdip čang čai anai kơt ta dưi ngă ta ngă yơh. Mông ta djai laih, mông ta ruă kơtang laih, ta či ngă kơ bruă ta kiăng ngă ta ƀu dưi ngă dơ̆ng tah. Ih kiăng ngă tơlơi pơyơr ih kăn dưi, ih kiăng ngă tơlơi hiam ih kăn dưi, yua hơget lĕ, ta abih laih tơlơi hơdip ta. Mơ̆ng tui ñu ta ƀiăp ƀiăp suă jua ƀu năm tah, mơ̆ng ta suă pran mă oxy anŭn. Ta lĕ ƀuh brơi mông anai mơnit anai lĕ kâo anai ngă tơlơi hiam wĕ, anai pơyơr kơ arăng wĕ, ih dưi mơ̆, ih ƀu dưi tah. Sĭ ih dưi tơgŭ. Mông ih ñrăng pral anai lĕ ih ƀuh mưč. Hyu ñik kơ arăng. Hyu kah phung dih, kah phung anai. Tơ Ơi Adai kiăng mă đuaĭ laih bơngăt ih mông anai ih suă jua mông anai ih pơmĭn kiăng tơgŭ đĭ ngă tơlơi hiam. Mông anŭn ta ƀu năm dơ̆ng tah. Yua anŭn ayŏng adơi ah, plơi pla mĕt wa khŏm dŏ, kơmơi kiăng ră ruai, ană mơ̆n, ană čô. Kiăng abih bang bruă ta pơmĭn pơñen tơlơi hơdip ta čang čai ră anai. Abih bang, brơi ta thâo khăp ƀôn sang Dêga ta pô. Brơi ta thâo lăng, ană tring, ană čư̆ čan, plơi pla ta pô. Anăm lăng kơ mơnuih arăng ôh, mơnuih arăng ñu thâo tŭ kơ ta ôh. Tui hăng Yuan, hă anai Yuan Hà Nội. Yuan Bắc Kỳ ñu trŭn pơ ta dih. Ih ƀuh mơ̆ ñu nao pơ ta, kơt ñu ngă. Anh, anh, em, em, ta amĭ ama, bố mẹ, ta mĕ yâo. Samơ̆ tơ djai hĭ ayŏng adơi mơ̆ tơ ñu, anh, anh, em, tơ djai hĭ hiư̆m pă. Ñu dŏ krŏng ih mơ̆ng tlam truh dah mơ̆, hmâo ôh, tơlơi phiăn ñu kơt ñu nao. Ñu djă mă kơdŭng tra ñu. Ñu dŏ mă ih dŏ ƀiă đôč tơ mông tơ ñu mă mơ̆ng 6 mông ñu dŏ ih tơ 7 mông ñu dŏ yơh. Khă dah ñu čô tĭč tŭ prŏng tŭ djai. Laih ñu nao kơ anŭn ñu čuh ñang ñu klĕ kơ ñu mơ̆ dŏ ih sui ôh. Ană ƀôn sang ta mlŭk mgu anŭn yơh, ñu čoh brơi măng ta ayŏng adơi ah. Ană ƀôn sang ta pô anai yơh, ñu tuh jum kơnung djuai plơi pla ta dŏ mbĭt. Ôkê, dŏ bruă lŏn ala dŏ tong čing. Ih ƀuh yơh. Pơ bruă tơlơi đaŏ ñu pioh mông yơh lĕ. Yuan ñu thâo mơ̆, Yuan thâo. Yua hơget lĕ kơnung Yuan ñu phara hăng ană ƀôn sang ta, Dêga ta. Ñu lĕ kơnuih ñu ƀu djơ̆ tui kơnuih ta. Bip hăm mơnŭ ih ƀuh ñu thâo dŏ hrŏm mơ̆. Bip lĕ ñu kơnơ̆ng ñu thâo, dŏ mơ̆ng ia ñu, dăng bip ñu mơ̆n. Mơnŭ dăng mơnŭ ñu mơ̆n. Tơ anŭn yơh kơmơi hmâo tŭ kơ tơlơi yit lĕ anai. Anŭn Jrai New Free mơčih mă ră ruai bơni ƀôn sang khăp ing ah, hăng tơlơi mơdah anai, bơni ră ƀă anih bye bye.